ကျွန်တော်နာမည်အားလုံးမင်္ဂလာပါရခုဆက်လက်ပို့ချမဲ့သင်ခန်းတာလေးရကျာစွတ်ကျွန်တော်ဥပဒေလေးရဆွဲချက်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဆရာတို့ကဆွဲချက်နဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်ဘယ်လိုမျိုးလေးပုံမှန်မှတ်မလဲဆိုရင် 22 ဆိုကြမှာဘာတွေပါရမလဲဆိုတဲ့ဟာလေးပေါ့เนาะအဲ့ဒါဆိုရင်လည်းပဲယုံမြီမှုမှတ်တရားခံဆက်အချိန်နေရာဖော်ပြချက်ဆွဲဆိုပြမှုကင်ပွန်းတက်တိကျမရှိအတိဘယ်မှတ်လူနဲ့ပစ္စည်းခွဲခြားချက်နေ့ရက်နေရာတကြီးလက်မှတ်ပြစ်ချက်ဟောင်းလဲရှိရင်ဆက်ရုံသုံးစာနဲ့အပြီးသက်ယုံမြီမှုမှတ်တရားခံဆက်ဆိုတာတော့ရုံးရဲ့အမိအမှုအမှတ်ဒါဆွဲချက်မှာရေးရမယ်ဟာလေးတရားခံဆက်တရားခံရဲ့အမိအချိန်နေရာ
sine, benia mablupsi wari. Ka, tai baro, ka, shema, blah blah, pa a yone, benia mablupsi de. Tamu, lunet, you see, queja jet. Nea, nea, the chilema, eri omama, benia, no? D, peche, benia mapit, peche, benia, soralio, saro, nea, soro, etava chong you, so chong you, a sojet in the diatuja. Emma, the chilema, the diatuja, lemma, hit huame. ပြစ်ချက်ဟောင်းလဲရှင်းရင်ဆက်ပြစ်ချက်ဟောင်းလဲရှင်းရင်ဆက်ဆိုတာတရားခမ်းမာတကယ်လို့ရခင်ကပြစ်ချက်ဟောင်းရှိခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှင်အဲ့ပြစ်ချက်ဟောင်းဟောပြပေးရတယ်ဒါကြောင့်ပြစ်ချက်ဟောင်းလဲရှင်းရင်ဆက်ယုံသုံးစာနဲ့အပိသက်ဆိုလို့ကျွန်တော်ဆွဲချက်ကိုယုံသုံးစာနဲ့ရေးရမယ်ဒါဆိုရင်ဆွဲချက်မှာပါဝင်တဲ့အကြောင်းအရာလေးဒါပြည့်စုံသွားပါပြီယုံသုံးစာနဲ့အပိသက်ဆိုတော
ပုံမှန်မှတ်တာကတော့တူတူ1သွားသည်ကိုနှစ်40မဟာဖြည့်စည်းမတောက်ရွေဟုဆွဆွဲကကြာကုန်ဤဆွဆွဲကြာကုန်ဤဆွဆွဲဆိုတော့ဆွဲကြပေါ့ဆွဲကြတဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်ရာဇွတ်ကျွန်တော်ဥပဒေပုံမှာတူတူ1ဆိုတော့နှစ်နှစ်တက်ကနေနှစ်40မဟာဖြည့်စည်းဆိုတော့နှစ်40အထိဒါပြဋ္ဌာန်းထားပါတယ်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးဆွဲချက်ဆိုတာကဆရာတို့တရားရုံးနေမှာတမန်မှု ဝရမ်းမှုစစ်စစ်နီးအကျဉ်းနီးစစ်စစ်နီးဆိုပြီးစစ်စစ်နီးသုံးမျိုးရှိတယ်။တမန်မှုဆိုတာကတမန်မှုစစ်စစ်နီးဆိုတာကတမန်မှုတွေကိုတမန်မှုစစ်စစ်နီးနဲ့စစ်စစ်တယ်။အဲ့တော့တမန်မှုဝရမ်းမှုဘယ်လိုခွဲတာလဲ။ဆရာမင်းတို့ပြောပြထားဖို့ရယ်။တမန်မှုဝရမ်းမှုဒီတို့ရဲ့ပြစ်ဒဏ်တွေကိုကြည့်ပြီးတော့ဆွဲဆိုလာတဲ့ဒီပုံမှရဲ့ပြစ်ဒဏ်ပြဋ္ဌာန်းချက်ကိုကြည့်ပြီးတော့သူ
ဆွဲချက်ဆိုတော့အကြောင်းအရာဒီဝရမ်းမှုစစ်ဆေးနီးမှာဆရာတို့ပါဝင်မှာဖြစ်ပါတယ်။တမန်မှုစစ်ဆေးနီးတွေသင်လို့ရှိရင်အစစ်အစစ်သင်ကျွန်တော်အဲ့ဒါလေးတရားရှင်းသွားပါလိမ့်မယ်။အဲ့တော့ဆရာနည်းနည်းလေးဒါလေးကိုဆွဲချက်ပါဝင်လာပုံလေးကိုဆရာနည်းနည်းလေးရှင်းပြပေးပါမယ်။ဝရမ်းမှုစစ်ဆေးနီးမှာဆိုရင်ဆရာတို့ကဘာတွေကိုစစ်ဆေးမှာလဲ။ဟုတ်ပြီ။တရားလိုတွေတရားလိုပြတတ်တွေတွေ
ခိုင်မာပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုသူကတသက်ပြရမှာဒါကြောင့်မလို့တရားလိုနဲ့တရားလိုပြတသက်တွေကိုစစ်ဆေးမယ်အဲ့မှာဆိုရင်တရားလိုနဲ့တရားလိုပြတသက်အားလုံးကိုစစ်ဆေးခြင်းညင်းဆောင်အချို့စစ်ဆေးခြင်းဆိုလိုချင်တာတော့တရားလိုနဲ့တရားလိုပြတသက်တွေအားလုံးကို
ဆက်စေးပြီးတဲ့အခါမှာဆရာတို့စွဲချက်တင်ခြင်းဒါမှမဟုတ်စွဲချက်မတင်ဘဲနဲ့လွတ်ခြင်းပြုလုပ်ကြတယ်တရားလုံးနဲ့တရားလုံးပြတ်သက်တည်အချို့ကိုဆက်စေးပြီးတဲ့အခါမှာစွဲချက်တင်ခြင်းဒါမှမဟုတ်စွဲချက်မတင်ဘဲလွတ်ခြင်းပြုလုပ်လို့ရတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီမှာအောက်မှာလည်းမြင်းလေးနှစ်ချောင်းစိုက်ပေးထားတယ်အပေါ်မှာလည်းမြင်းဆောင်လေးခံပြီးတော့ဆရာတို့တရားလုံးနဲ့တရားလုံးပြတ်သက်တည်အ
the along was Sibio, so Jamadimi, Luchem Lummy. At a lamb. Tamo eleve, the alunit yellow yatta the, a chogo Sibio, so Jatin, Dime. The alunit yellow yatta the, a chogo Sibio, so Jamadimi, Luchem, Lummy. Taro, Moses in my dome, Kesabo. At all, Tine, Yayongo, Ludiaga, Mutkuna Yalavi, so so can I do Lobe, do Sarah Tamabare. Any Luboma, so Jatin like Madali. ตัวเตียคันรถธรรมดาสโลจินาတော့အမှုတွေကတရားလိုဘက်ကိုအရင်စစ်စစ်တယ်သူများကိုလည်းညှို့ထိုးတဲ့သူဒီဘာကြောင့်လဲညှို့ထိုးတယ်ဆိုတာကိုခိုင်မအောင်ပြရတယ်ဒါကြောင့်မလို့တရားလိုအနေနဲ့သူ့ရဲ့တတ်သေးတယ်တတ်သေးခံချက်တွေသူ့ခိုင်မပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းတွေသူကတတ်သေးပြရတယ်လူမျိုးတတ်သေးပြတဲ့အခါမှာဆရာတို့ကသူ့ရဲ့တတ်သေးပြချက်တွေခိုင်လုံးနေဆိုမှသာလင်ဒီလူပေါ်ဆွဲချက်တင်လိုက်တာပုံမှန်
chat di bawah mudi biro. Sojat tinjeng, sojat mitemi, sojat mitemi. Lo cian surari, cipola. Tanya, sojat sura, lumiu, dia lune dia lubiat tadi. Alam gua sesebi ramu, acho gua sesebi dia kama, cipola. Yulo yare, yulo sone yare, kisah web sini. Kali yaro, alam gua dah, terus bawali dia, ingin siapa dia lah. Hello, sojat mana miosi bare, pengen miosi bare. Eraga, pemutihan yang sojat ye. Pemutihnya terbodoh sejajar Yesus Iba. Aku biar hari selain kelihatan bong dia lo, pemutihnya ni sejajar sura bong ni pihban. Emasoin pemutihnya pergi lu yam, bukan? Pemutihnya pergi lu yam. Emasoin cerai ba, kolam unit dia yang nona, no? Xiaomi, amu emak di mana tau? Kolam kune, dia jatuh cium emak, bukan? Dari apa bong ni? Hangzo, jatuh cium emak belau, bukan? No? Xiaomi, muma, hobi, lu sih ni mah? Kolam ita. Bazub sedu, no dia kahnya, apa nama ya dia kah ini ya sedih, dia kah masalah, beni beye beni ama, no be cinglau ma, di babi mubsi buat apa, kalau di pihui sura ro, emak tu julo ne, nama eh babi mubi, nama si, nama yo bung ma yo ye me, nama masih usoi no, eh babi mubi ya, ada beni bung ma ne ye me, hobi no, arabi bi sura ma, bung ma belau ayah. Jazub jadi antara dengan apa yang mahu, jualan di pihak ini, sejajar dengan ini, apa yang berbeza jauh, tujuh bah, bilau sih di mana, niat de, niat ye, bilau sih di nama dia tu dia, lama di nama lepas chatu me, hobi dalih sejajar ye, siapa nak dalih, bukan? Hobi, yang mudi ada boleh sejajar ye, ni nak dalih uji cime, apa soalnya be, yang mudi ada boleh sejajar, Xiaomi, Muma, hobi. Tapi tu ya tak, tapi tu buat di masa ini selalu di mana tunggu ini dia apa barai, dia mahu tunggu, no di mana, bapa dia dipecah juga, di mana bapa dia dipecah juga, bapa dia dipecah juga, so dia mahu tunggu, silu ya barai, dia mahu dia terbodoh saja mah, okey no, kalau jadi sesuatu saja yang disuaja yang naujo sambil naujo ya, kalau di naujo sambil naali masuk lu sih, selalu ama saja, apa sih lah, sih bula, lah. Alo, mila me, tu sejak jauh ni siap ya, mengoro, bebi mu ya, belu belu mu, ni sone lo yusalo, ngaro yang ngaro, mempo ma, poma belang ni sejak dia naide, tajam bebi si lam si ula, ema bebi si dia lo wenkan ni solusi, cara waktu, bebi si tu otai dengan jiran si me, bebi si babu solusi lebe tu, mene ne, sesebi dia tadiri, biang kau seselu dia sana simsi, sesebi dia tadiri, so dia lupa tadiri bo, elario, biang kau bi macam ni dia mentas se o ne. Tada, tu aku ini bila nanti swajah sura ni alima, hobi no? Tama, ayam itu, mire, ama silo sih, siapa saya mebo? Di bawah liu lo, swajah ya dah, pertama bawah, di bawah kuma siapa swajah ya dua dia bawah, di awal liu koma bo. Ero, di mana? Tu meme, biar siapa ulu biang lebe, baca biar siapa le, ama dua jenawa bapil lo ba, panya, tu biar le me, eh biar le cilek li, siapa di mana iya le? Hobi, era soin, mene ne, di biar muma, meme kan ebi tuji me, tadi, takara.
She and Eddie Lurin Namedi Bioba, so be all that do yet that they see in Tima, she be about it. Oh, we know, be there come as your Tima, Nia Yire, the other jetty Alma, Lama, ye told me. Oh, we know, Taro, so so up, you mudian and swear jay, you mudia tabo, swear jay, now Joss, I'm yan alipia day, alone in it, Dinamunaleo divi solution, da Sajerale, Lego Valeme. So, Ero, now Sligo, Satojame. ဒါဆိုတော့ဆရာရဲ့ကဗျာလေးပေါ့เนาะဆိုတော့မင်းတို့ဒီဆွဲချက်ပုံစံလေးကိုကြည့်ပြီးတဲ့အခါမှာဒါပြန်ကြိုက်ကြည့်လို့ရအောင်လို့ပေါ့เนาะယုံမီအမှုမှတ်တရားခန့်ဆက်အချိန်နေရာဖော်ပြချက်ဟောပြီးเนาะဆွဲဆိုပြမှုကင်မွန်တက်တိကြမရှိအသေးပဲမှတ်လူနဲ့ပစ္စည်းခွဲခြားချက်နေရက်နေရာတကြီးလက်မှတ်ပြချက်ဟောင်းလဲရှင်းရင်ဆက်ရုံသုံးစာနဲ့အပြစ်သက်ဆိုပြီးတော့ဒါဆိုတော့ဆွဲချက်ဆိုတဲ့
ဒီမှာဆိုတော့ဟုတ်တဲ့တင်များကအတိအကျထွက်ဆိုထားလျက်နေတဲ့တရားသူကြီးကစွဲချက်တင်ရ၌ညီဘဲဆံမစိမ့်မချက်ဟုမကြီးမရဖော်ပြထားခြင်းမှာစွဲချက်သည်တိကျပြတ်သားခြင်းမရှိရာဇွတ်ကျင်ထောင်းဥပဒေပုံမှာနင့်နင့်နှစ်တဲ့အရာစွဲချက်ပါအကြောင်းအရာများသည်တေချာရမည်ထောင်900 ဆိုချက်ပါတဲ့ပါဝင်တဲ့အကြောင်းအရာတွေတိကျတေချာရမယ်ဆိုတဲ့အချက်ကလေးမင်းတို့နောက်ကြကြရပါလိမ့်မယ်ဟိုဘက်သင်ငန်းလာတော့တင်တဲ့ခါကျရင်အဲ့တော့ဒီမှာကြည့်လိုက်အောင်ဆွဲချက်မှာတဲ့သူကမြေဘဲဆံမြေဘဲစားလော်လို့တသက်တေတွေကအတိအကျထွက်ဆိုထားပါလေတရားသူကြီးကမြေဘဲဆံမစိမ့်မချက်ဆိုပြီးမရေမရဖော်ပြတယ်အဲ့လိုမျိုးမရေမရဖော်ပြလို့မရပါဘူးဆွဲချက်မှာပါဝင်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကဇာတ်တို့
ပြောထားတာဖြစ်ပါတယ်။နောက်တစ်ခုကဆိုဆိုပြစ်မှုတွေကိုနာမည်တက်ရမယ်လို့ပြောထားတယ်เนาะဟိုဘယ်လိုလဲဆွဲဆိုပြစ်မှုကင်ဘွန်တက်ဟုတ်ပြီလူတတ်မှုဆိုလူတတ်မှုလိန်လဲမှုဆိုလိန်လဲမှုခုံးမှုဆိုခုံးမှုချောက်လိုင်းရဲ့ပစ္စည်းတောင်းယူမှုဆိုချောက်လိုင်းရဲ့ပစ္စည်းတောင်းယူမှုမရခုံးမှုဆိုမရခုံးမှုပေါ့အဲဒါမျိုးတွေအများကြီးပါရတဲ့ကြီးမှာအဲဘာဘိုင်နေနေပါတယ်အမိတက်ပြီးသားပြစ
Auma, Shata Jipoma Diashesali Ayare. Bidu when I know Pupine to a quaint Anna Ya. Xiang Yan Tim Yati Yasivo Mayanzi Yan. Tamin Tasi Mufian, Swaja Dinya, Swaja Din, a Sova Sakaya, Bawan Yami. Tumajaro Bamu, so be Name, Tua Kemonta Taja Machida, do ya tape, Sorojina Tilumio, Pobiare, a tape, Ebimuya, Ubreba, Yatan Tare, Yatanja Badai, a tape leo, that Name Epsinet do, Kemonta Biaba me. Hobby, Dalio Shimbiatarava. Hobby, no, not a cool up, you know, Eddie Sojako, Lila de Kamajaloshin, also on Bagley. The Alon Dolin and Elijah, a catalog on the Bagley, no, Naleale, Kayamare, Tekele, Lina Bare, Tamino, Alon Les Yanine, Sajara Lugu on the board of our lobe, Pio Bialo Yamibo, Era Palazzo, Sojadio, Bouncy Jambo. Sojadio, Bouncy Yam, Bouncy Lu Yabare. You to be moody swing, Pano Yari. Hobby, you to be move a low harile, Machiraiba, the other G, Uche Yashima, no? Uton Gine, said Beyond the Yamananga, Unyuma, not the road, Tayan signing a mumazoi. Dear Kangare, Lulia go, Dani and told him chin. Jimu legu, shake the hook, you sabi. Dear Campbell, sweat day and night. To a mu legu name, but that way, Gonsin, legu below be sweat day and beat the gala. A mugo, seller, says you. Dear Kanga. Gonsin, Leguru, a ya, Jimu meow the hoop. You sabi lean. To Jimu a diddy a dwap, get down, chama chema. Yazo geno ore boma. Nea, don't a lee, didn't it, Sanjanidi. You to Jimu. Hobby, Dimadua. Edit here by a monion. Mount Drolio to a. Disanonoma by a monument draw to Yagoni. All is rot, then ya ran into Emma, Luliago to Tabulator. No, Tamia Yulare, Diago in Tore, Bidao Tore, Diago Tore, Ero Lulia Letire, Ero Lutamu Legu Genide, Lutamu Legu, Sobido, Lutamu Legu Namu Sesenide, Erao, Taya Mayunivare, Sobido, Dissenton, Tolare, Tadi, Yotu Bimu Chibare, Dilumio,
ဖြစ်တယ်ဖြစ်စဉ်ကြီးတိမျိုးလူပြမှုဖြစ်တယ်တဲ့ဒီလိုမျိုးမျိုးလူပြမှုတွေမှာဆိုလို့ရှင်ဆရာတို့ကအမှုတစ်ခုတည်းမှာပဲပေါင်းပြီးတော့ဆွဲချက်တွေပေါင်းပြီးစစ်လို့ရပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်အမှုကြီးလေးခုခွဲနေတယ်ရမလို့ပါဘူးတဲ့အမှုတစ်ခုတည်းမှာပဲပေါင်းပြီးတော့ဆွဲချက်တွေပေါင်းပြီးတော့စစ်လို့ရပါတယ်တဲ့ဒါဒီမျိုးလူပြမှုတွေကိုပေါင်းစည်းခြင်းဆိုတာဒါမျိုးကိုပြောတာဖြ
Hobby, no? And a pilogian, Yadaji Boma, don't congo, don't ash zero. No? Don't congo, don't ash zero so in leve. Do a bureau radi lo. Yadaji ya, damo, a tubri ya, damo didandra ubri yaw. Bimuri to me. Bitani to me. Erari, the Murubian Puriba, Yemubitan to the Hari. Erari, the Murubian Mulukovare, Yemubitani to me. Ero, don't congo, don't ash zero, Jaro. To do be, do ye? Ta, komuji be, to do let to a doin' it ain't a bien it. Alla, a lumu, a saw on ye, damn you leave it to a quachaja she doare. A look quachaja she look, Murubim hodo ulalo, Musa van ed. Eddie don't concone don't ash say a leve, Murubimube, Pibare. No, Ali of Yotaraba, damn you, damn you, Murubim look horrible. Yimumiane, Jansi Atoche, Jansi Atomu. Yimu ye. ตะชั่วปิ่มหมู่ตะตะชื่อเดไอ้ปิ่มหมู่โจลุโพยาตัวจันทร์สีอ้าท้องหมู่ชื่อเดจันทร์สีอ้าท้องหมู่เนี่ยเตียสวยขันอะไรชื่อเดปิ่มหมู่เหมี่ยวตั้วโลไอ้ปิ่มหมู่เนี่ยเตียสวยขันอะไรชื่อเดเออไอ้ปิ่มหมู่เยไอ้จันทร์สีอ้าท้องหมู่เยอะไรเวญูรุปิ่มหมู่โตตั้มมาบาเด้อหอบพี่เนาะถ้าเลยเดียบ่ฮู้ตุดะตุดะอันนี้เนี่ยมินุสาวจัดแต่ขาลอยอ่อนลุเสียยินเตรียมยาไปดาบ่าเนาะตะคูอ่ะอมุตะหมู่เด้ผิดอ๋อสั
ဥပမာဘယ်လိုဟာမျိုးလဲဆိုရင်မရခုံးမှုကျူးလုံရဲ့နည်းအခါတိုက်အိမ်ဖောက်ဖျက်ဝင်ရောက်တယ်အဲ့တော့သူ့ကိုဆိုလိုက်တယ်ဂျာတကြီးပုံမှာလေးငါလေးလေးကိုခွန်အဲ့တော့တိုက်အိမ်ဖောက်ဖျက်ဝင်ရောက်မှုကြီးကတမှုမရခုံးမှုကြီးကတမှုအဲ့လိုမျိုးကြီးလေဆွဲနေကြမလို့ဟုတ်ပြီနော်ဒါဒီမရခုံးမှုဆိုတဲ့အရာကိုကျူးလုံဖို့တော့တောင်းရင်တလန်နဲ့တိုက်အိမ်ကိုဖောက်ဖျက်ဝင်ရောက်တယ်ဒ
do yulo song yam mu. Amu to move the ango sasane yulo song yam mu. Dilo yulo song yam mu dissolution neve. Amu to move mabe, such a de bambido, CNA. Amu to cure charm, look your amovuno, such a de bambido. Tamure sasilo yare, look yora. No so. Did the cool, did you send you to Kuraman and Mayakumu that does a day, die and Papiamu that does a day, Alumumoho, Sulojanaga, Mayakumu, your die and Papiamu, Ling Alio, Lego Coyo, Dina Kusalongo, Swaja to Kurema, Bound Bido, said Amuta Kurema, Bound Bido, Amuta Kunine, Cecilo Yare. How we know Swaja go bound with it like that? Question the ya, Malo, et al, Yojanava, Holomu, Sarua, or Pitani. ပြတ်တန်နေကိုပေါင်းပြီးတော့တခုတည်းခြားတာကိုပြောတာမဟုတ်ဘူးเนาะဆွဲချက်ကိုပေါင်းတာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့မှဒါလင်းဆရာတို့တမှုထဲမှာပဲပေါင်းစစ်စစ်ပြီးတော့မှမရခမှုတို့ပြတ်တန်ဘလောက်တိုင်းဖောက်ဖြစ်မှုတို့ပြတ်တန်ဘလောက်ဆိုပြီးဒါမျိုးပေးလို့ရပါတယ်ဆွဲချက်ပေါင်းပြလိုက်တာကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်ဒါမျိုးနှစ်ခုကြီးမဆွဲပါဘူးအမှုတမှုကြီးဖြစ်အောင်ဆက်ဆက်နေသည့်တစ်ဆက်တည်းတ
ตะนี่เด้တွင်ต้งเนี่ยน่ะจุลงแกตอปิ้มหมูมะติ๋ยตะคู่นึงตะคู่ตะสะเท้ผิดพี่ตะคู่รีตอปิ้วลงส่งยําหมูปอบ๊อกล่ะตอตะสะเท้ตอปิ้วลงฉ่ําหมาผิดตอเด้ยีนตุจุลงตออหมูมะโกอหมูตะหมูรีတွင်เซเซเซียนနိုင်จองหอบิเนาะอหมูตะหมูเด้มาเซเซเซียนနိုင်เด้ตะนี่เด้มานี่ยาแล้ต้งเนี่ยจุลงแกดาเวตลอดเลยเว้ยไอ้ต้งเนี่ยจุลงเนี่ยตะนี่เด้มาเว้ยไอ้ต้งเนี่ยจุลงเนี่ยปิ้มหมูรีอ่ะตะคู่นึงตะค
ဒီတော့ဒီလိုဆောင်ရမှုအရင်လေးနဲ့ပါတယ်မင်းတို့စာချက်ဖို့လွယ်လောက်အောင်မင်းနားလဲပါလိမ့်မယ်
Ayang ni dia ni mah, tak ai tay mui barai dia ni dia. Hobi, julo mu mian di, ticha ane ada ibe naya aduin tomau, naya tabu di, ane ada ibe pun soja aduin caya auto bi mu mian. Ero, kaligo sombi thalin, ti song daya di go ti lian ni, kaligo sombi thaya, toke do sombi cincang, kalig ti song I. Hobi no, kaligo sombi thale ere, di lo kaligo, seru sombi thale so ini be, di kalig. Ti semua surau tu dia, alu dia dana cara dikelihu dua ni ne sumpit thalai de, alu sumpit thalai solusi, cara di mana amu baru tawa sakon ye tawa li, hobi no tawa sakon tawa li tawa sakon a bahu le, tawa sakon a miba ka dua lima ho, outing duga, ada senan ne out kelihu sumpit chain, ada senan ne out sijak kelihu sumpit chain. Eh, dua belas mu. Nau tu kuat jero, kelihat di dua lau. Alu di dua lau tu, tung ali, seru. Ludaung memang dia, ludaemu bo, ludaemu lu korah bo, ludaemu lu memang bo, tu tu ludae dua le. Sangat buat jauh jare. Tuat dah ramah uli, tapi hukang di dua le. Dah soye, siapa mau ne ludi, ludaung memang dia, ludaemu bo, tung ali kaji. Tanya bo, tanya lu be, kuat le be. Kelihu sumber dia dua, kelihu sumber dia dua, tung asa kong. Kelihat. Tulur lor mahu tu tu ti dua lelai tong ali. Di lom yop jemun naya si de. Jemun naya adai be alai naya be. Kalau sumber dah sumber dah dua. Kalau sumber dah tong asa kong ya. Dah jemun engkaya. Jemun ya di engkaya bunga ya jemun itu. Engkaya de si leme. Tong ali leh elo be. Tong ali ayah dah engkaya si de. Tu engkaya di netu si leme. Adai be di lebe naya adui macam cayau ni de. Kalau sumber dah kalau sumber dah adai be takhu. Bumaya di bawah itu, tunggu hari ni le, dah ludaung memang ada ludaung mukjizat di bawah di bawah ni mah, bawa ni de, di bawah itu, tuan aku ah di bawah jemput, hobi lah, tuan memang tiga anak di bawah naya dua mah, hobi no, dah di awal sahaja tiga di bawah naya dua mah, si ni de, naya terbaru di bawah itu, fungsi jat dua mah, si de, caya dia muri le bay, nampak si si ni mah, dah rasa umur mah, di tempat mah, tiga di bawah naya si ni de, air lumiu naya si ni de. Di lobi lomu takhu, alobi lomu dia boleh be, seru, amu takhu le mah be, bawang biru. Tada matu, tawa sakong ya, amu itu takhu, tawa li ya, amu itu takhu, alob sesesi ini siam lobo, tawa sakong ya yo, tawa li ya yo, dia ada usah jadi bawang biru, seru, takhu le mah be, sesesi ini mah le, erau pura apa, lomu mian di, ticha anak teh be, naya aduin, tawa sakong ticha teh be tada, tawa li ya ticha teh be tada. Alam yo tiga atau tiga, naya aduan. Tomo naya tabu di, anda ribe pun sojam ya aduan. Caya auto, jemuri. Di lop jemuri oleh be, soja di, bangsi biru, sesilu, ya bar. Adi tiga anak tiga surai cetak cni dah, bahamnya mesti, ala bumi di bahamnya ni, cni ya masuklu wa, tali insyam ya bira bar. Hello, julung mumiya bangsa lain, soba julung mumiya go bangsa bi, jemuri auto jemuri. Emak mau jadi, mau kau bolu ya mu julung I. Tolu yang mudah, mungkin ah, tiga ini najis sejenis yang lepas sejati. Hobi, emas solusian, lu yang mudah solo ya itu orang lain deh, julung mudah, hobi no, julung mudah, lu yang mudah ini nyapu ya dua, lu yang mudah solo ini nyapu ya dua tu bahaya yang lalu deh, najis semua tu yang lalu deh, najis semua lalu biro mac, tu lu yang mudah nyapu lah, tak jom lo, julung mudah, bangsa lain, asoba, julung mudah ko bangsa ye, ye mudah to, ye mudah. Ero, ini mungkin ada, ini mungkin sudah ada. Lu yang mungkin ada, ini mungkin yang punya ada. Tu ni ne, pergi mungkin bangsa dah le. Mimi lu lihat najis ni mungkin, ala, mana najis mana ada lu yang lu mian le? Hey, ya oh, ah, orang dah ne, lu ada mana le? Ala, lu yang mana? Tu cina ada mana? Saya kaya ada mana? Di dah ni ne, kau ini jenah tanah bapa, dalam ni lu ada mian apa? Ero tu ah, di mana? Mimi lu lihat najis ni mungkin tu culu me, biye lu yang mungkin culu me. Nada kuah bayi le, lu yang muncul orang ada mimi lu liat najis semu sahaja sedih le, ero lu yang muncul orang ada mimi lu liat najis semu sura ini muncul me, ay, julung mu le tunggu pihdo awi di utama, kajian jem esoin, ay julung mu tunggu o, bangsa lain, sebab julung mu o bangsa ye imu miao do awi, julung mu bangsa lain imu miao do awi, elu miao do ade hamiao solusian lebe, seru, tetamu di lu yang mu ima, mimi lu liat najis semu itu tetamu. Alah, lu yang mau juga tetap, lu yang mau julu yang
အဲ့လိုမျိုးတွေဆရာတို့အမှုတွေခွဲပြီးဆက်ဆရာမလိုပါဘူးဆွဲချက်တစ်ခုတည်းမှာပဲရာသီကြီးပုံမှာ၃နှစ်၃ကိုနှစ်၃ကိုလေးဆိုပြီးတော့ဒီလိုမျိုးပြုလုပ်မှုတွေပေါင်းဆက်ပြီးတော့ဆိုပါပြုလုပ်မှုတွေပေါင်းဆက်ပြီးတော့မှာမြောက်လာတဲ့ပြင်မှုတွေကိုအမှုတမှုတွေမှာပဲပေါင်းပြီးတော့ဆက်ဆေးနိုင်ပါတယ်စီရင်တဲ့ခါကျမှာသူကသူစီရင်ပေါ့အရင်တော့ဒါအမှုတမှုတွေမှာပဲပေါင်းပြီးတော့ဆက်
Hobby no, did any bomb beat a hobo? Did them bound on it on him, Simon? Hobby no, at all. That is such a deep bound, I be his solution. Did I not could be allowed to my lame? Such a bound at the bar. Did them bound at the, did them bound it a pine up. That do I do the bounty jack and city, or the cubby to cook jack and city, daddy, daddy, a pima. Shown, did you know, such a bound I look. The could ever jar on me look. Did I the could ever look, alumu, you saw a hobo. Hobby no, daddy be mudio bounce a lime, so I saw what you don't move bounce a ye. Be mu, meow dog, be mu, daddy, I don't bound me so yet to create now. Yoraba. Okay, the last one, and nearly not a limit him. Okay, at all. The last one was Sarah thing and Ali was Salaja, no? Obi, Sir Jang. Do do one to the o, Nelis and Mahapis, Matau, so swear jagon ye. Do do one to the sort of Ninette, Nelis and Mahapis, Nelis, eh? Of you know, Jazogeno Ure Boma, Nea Nasetica Nebido, Nea Lise at tea, Ta Sojana Badaye, Jatan Bitare. Yomi Mumma dear cancer, Chenia Popia jet. So so Bimu came on deck, Tarity Dovino, so Bimu came on deck. Dijamashi, Tabian Mat. Luna Bessi Quajaja, near near the Chilama, Jitcha Hanley Sheens, Sir, Yon Tom Sane, a bit that. So just so the ma, the Ionoma, the Alunit, the Eluviata team, ya, Alongo, Tomho, the Alunit, the Eluviata de, a choco, Sissi be now. Bimuti yet, yep, Pimpsi, Bimuti yet, boy Pissi, so swear can ya do a ball? So swear Jago, Coso Jim Chitty. We know, so the yellow along was saying, Same, the yellow net yellow yard the day. I'm a chow, saying, Same, so there's a galley. Hello, Sissi, and now, Mama. You moody and a pip, you moody a tap, boo, we don't have pip. So swear can I do boma, so swear check. And I'll cause a rapture body, and I'll swear yellow cause over it. So Jenna Badalosian, Yazochino, Ubre Boma, Ninne Dema, Nea Lizzie at tea. Piatanja Doni and ye, Sonia Yavari, Dallas of Capialina, so Yavavi, to the Abai Lu Dobame, so Jedwin. Diao ami, amu ama, dia can ami, yemugo, needy a chain carnet, needy nea doin. Julon get jump pop yaja. Dia can go, needy bimunet, sweso get jump pop yaja. Tobi mugo, amid his own dia, teach our calling, yemui ami, Tobi mugo, amid his own dia, teach our calling, Tobi mui, the ball a tape bay, pine charge ya. Hobby not, a tape bay pop yaja devo, air yamibo. Yemuma. Midi ubre ne, to ubre ba, midi boma go, julong ge jong pop yaja, jada ji boma palau. Hobby so that, so genuina bona lima, quella ubre ya, quella, so be alumuli by, lip boma palau, so be. And I don't know, diku. Telling the Miasen genonian sign out ubre boma, satong, and damn you, ubre ya, ami bot, telling the Miasen genonian sign out, ubre is raya, ubre ya, ami bot. Hobby no kalitang a queen yasan out ubre boma, damn you lady. ไอ้หลุมမျိုးนี่ဆရာတို့ကသူ့ရဲ့အမိတွေမြည်တိပုံမအောင်ကျူးလွန်နေခဲ့တယ်ဆိုတော့ဖော်ပြပေးရမယ်လူတယောက်ကိုကျူးလွန်လျင်မြည်သူ့ကိုကျူးလွန်အောင်ဖော်ပြချက်မောင်းကျွဲသည်မောင်းကောင်းအားလူရဲ့သည်ဖြစ်၍ဟုတ်ပြီနော်အဲ့လိုမျိုးဆရာတို့ဖော်ပြချက်ပါရမယ်ပေါ့ဘယ်သူကနေဘယ်သူကိုနောက်တစ်ခုကကျတော့ဆရာတို့ပစ္စည်းတစ်စုံတရားနဲ့ဆက်လျင်း၍ကျူးလွန်ခဲ့လျင်မြည်သည့်အရာနဲ့ဆက်
ဟုတ်ပြီနော်အဲ့လိုပစ္စည်းလေးနဲ့အဲ့လိုမျိုးနာမည်လေးဖော်ပြပေးရမယ်ပေါ့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့လိုပစ္စည်းရဲ့ပစ္စည်းနဲ့ပတ်သက်လို့ဖြစ်တာဆိုရင်လေသူနဲ့ကျူးလွန်ခဲ့တဲ့ဒီကျူးလွန်ခဲ့ကြောင်ဖော်ပြချက်တွေရေးရမယ်ပေါ့ပြင်မှုကိုမြည်သည့်နီးနဲ့ကျူးလွန်ခဲ့ကြောင်ဖော်ပြချက်ပြင်မှုကိုဘယ်နီးနဲ့ကျူးလွန်ခဲ့တာလဲဘယ်ပုံဘယ်နီးကျူးလွန်ခဲ့တာလဲဆိ
Mani, Kogwe, Yan, Tashi Tado. Nayo ah. Hala. Dine, Bama the Pien. Damu Libo. Below Pebble Benny Julon Gerebo. Damu Libo Yabiame. Dear Kamaya King up Yemutanja seeing Kangaya Bubaga. Yendo Yemutanja seeing Kangaya the Nayan in Naya. Sojat in the Naya. The other GE Lemma. No, a near near the Pobia be a maid. Bilushin, sojat in a near, soja, soja bonalima near glibabare. The other G, lamadi, a midi, yaru to say domata babi dava, no? A to say dono, bashiaba me, taro, sojat ma, sojat the kuma, bawayame chadi. And omego ya, soja jang yivas in a daiba. Soja yibuya the bodwa miao yivas in a daiba. Soja den bawin docha miao yivas in a, di osabe, yiba, onalin in a libe, calling in a kai on. ສ້າງອັງລີ້ປ່ຽນປ້ອງຍີບາພຽງສໍຈັກໂຍງຕົງບາດາພຽງຍີຕາຍາບາມີເອົາລະສອຍສໍຊໍກະບຍາລີ້ນະໄກໄລແດສອຍສຍາໂລອະທີ່ໄປກະລຽລະເຈັດລຸລວຍບາແດຍົ້ມມີອະມຸມັດຍະຄັນຊັດອະໄຊນີຍາພໍປ້າແຈສ້ວຍສໍປິມຸກິມົນແດທີ່ຈາມາຊິເທບແມ່ລູແນປິສີຄວ້ຈາແຈນີ້ຍະນີຍາຕະຈີລະແມ່ປິດແຊ່ຫອງແລຊິຍິນຊັດຍົ້ງຕົງສານະອະປິດແດສໍປິດໍລາວສອຍສຍາໂລເຈັດລຸລວຍຕໍ່ບາບ
ဆွဲချက်တွင်ပြမှုတရားနဲ့ဆွဲချက်ဟူ၍၎င်းပြမှုတရားထက်ပိုသောဆွဲချက်ဟူ၍၎င်းဆွဲချက်ပုံစံနှမျိုးရှိပါသည်စောစောဥပမာလေးပြခဲ့ပါတယ်ပြမှုတရားနဲ့ဆွဲချက်ရဲ့ပြမှုတရားထက်ပိုသောဆွဲချက်ရဲ့အဲ့လိုပုံစံနှမျိုးရှိတယ်တရားရုံးဒီစင်ချက်မချမီမိသည့်အချိန်နိုင်မစိုးဆွဲချက်ကိုပြောင်းလဲပြင်ဆင်နိုင်ပါသည်ဆွဲချက်မှာပါတယ်သူဆွဲချက်တင်ထားတဲ့ပုံမှန်လေးဝက်ဖြစ်ဖြစ်
ere. So jago bie sen jen pi sa chen piu lo le yin diya khan a shin lin pa pya ya me. So jago bie sen jang le jen pi sa chen piu lo ba ka. Piu lo di ka diya yong di. So lo jina ro. So jago bie nguen si de. Jang nguen si de. Ta me me. A lo miu so jago bie na li pi sa da li piu lo de so yin no. Diya khan o pa pya ya me. Diya khan o ta shin pya ya ma bo. Sia ro. So jago. Yang yang bin bin, dia kau, ini borong apa lip yang ni blue lip sedes rau, dia yang ah, tahu, pinsin ni kama, dia kau papiya me, nampak ku ah, so jago pinsin jen pisau cem biru di kah, dia yang di, pali lawa mana dia, tungja siwa le, pinsin tadi tumbuh, pisau tadi so jago, mula so jago piket tegak tu, mayu bi, amu ku salah sesi nanti, mula orang tu so jago dengar le, era itu, yang pinsin ni pisau dia lawai de, ayu hamyo, mula orang ah. Kerja dining ini sejauh baru, terbawa tapi lo tu ni ne, amu gosel sesi je ne, sesi nai mara. Tama mau ini lebe, dilomio sejauh kau biasa je ne, pesa je ne, biro de adua. Di amya tamu si je ya, amu sesi je ngoh, tinggal di ni ya tu, suasan pi nai mara. Okay, jadi ya dua sejauh di hara, bi dua biye ne, pesa dari lo de, ayo lo de akama, dua tu lo cino lo de akama, wano, ama di amya tamu si je ya bo. Amu go sesi yang jengoro, tinggal di negeri aku, suasan yang ame. Adi ni, adi suaja ji, biar negara lu biar negara tu bintang biyo, masih sesi ni o. Abi no, yang ni dah, apa kali pinjaman jari sisi jari tiada dua solusi. Nampak selalu mah pinjaman jari sisi deh. Ayo ni amu dari pinjaman jari sisi deh dua, seruah di suaja ko, ting kilo mui kilo dia kama, tinggal di negeri aku, suasan biar ame. Tama mah mahu yang lebih deh. Amu go, adik yang ni sesi yang nyong jahai ni. Abi no, elo sesi shui sign. Adik dia, elo lima hari ba. Sesi me, tamu le shui sign me, tamu le adik dia video sesi me. Elo mui tunggu dia yang apa, yulo ni mana le? So jadi ubin, ubin sini le pisau dari yulo dia solusian ni. Abi no, elo seru apa? Di hane betul solusian, so jadi betul solusian. Tapi sama jadi ni luar di pangalau ni so ya babi. Abi no. Adik yang sesi yang nyonya ni mah di sini bido babi, awak hari thamat jalan ya bare, todo longa fu cecah marai solusi no, awak apa dia, thabi do jalan le ya bare, siaro kongting bido babi no, thabi kaji ni kahwin lo ya sonya bagar, dia lo dia kan nafas longa, jangan lepian sendi, tumbuh thamat teh tuan di, suaja ni saling yui, sesi ke do mudi tadi ko masuk, thamat kau sesi ko biar mi. Kau bi, apa kaji ni kah kau itu aja, sangat bagus. So jago, biene, pisah deh, solusi. Cara mula so jep, pisah kedu,
Amusala sesime. Tamo in a way. Near the shoes, I mean. Dilu muri load their solution, no. Bakuibian beamless solution. Dilu mu, you load as a dion in it. The dear canny, the dear Luriba in the Pasalongo. The business sweatshirt, Tamo tap, Taman tattoo in it, sweatshirt at Salim Biro. Sissy get it, better the demaso. Taman call you sissy when beame. General Water, Yadu Yalo Soja being a little bit of your sister, Yadu Yalo Soja go Pirello, Badu Yanabio, Koyu Sisiba, Jemare Swing, Koyu Sisigu and Biaba made it, the Iowa. Oh, we know, do ya doing it? I didn't have this sweat jet, Domo, Jan let her sweat jet, Domo, she doing her door sweat jet doing it. Pobia had a bumma, the Yaswe so young, Jotin, Quim you make, Duncan, Lua de Bimu Chibaga, Yen Quim you make Miami, Amugo, Sellet Sisigim Biabi. เสร็จแล้วอมุริมาเตียซั่วซุควบคุมไม่ตองขันพี่တော့มาซ้วยซุโลยาได้อมุริရှိပါတယ်ဟုတ်ပြီเนาะအရင်တော့တရားဆွဲဆိုควบคุมไม่တောင်းခံရတယ်တောင်းခံပြီးတော့မှအဲ့ဒီတရားဆွဲควบคุมไม่ကြာပြီဟေ့ဆိုလို့ရှင်အမှုဆွဲတယ်ပေါ့တရားဆွဲတယ်ပေါ့အဲ့ဒီလိုမျိုးတောင်းခံရမယ်ပုံပါတယ်ရှိတယ်เนาะဆရာတို့အရင်တော့အပကတုံးလို့ဘာလို့ဒါမျိုးတွေပေါ့เนาะအပကတုံးနဲ့ဆွဲပြီးဟေ့ဆိုလို့ရှင်တရားဆွဲဆိုคว
ဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ဒီ၆တက်ဒါမျိုးတွေနဲ့တရားဆိုတယ်အဲ့တော့အပကတော့နဲ့တရားဆွဲမယ်ဟေးဆိုရင်ဒါတရားဆွဲသူခွင့်ပြုမယ်ဒါတောင်းရပါတယ်အဲ့လိုတရားဆွဲသူခွင့်ပြုမယ်ကြားလာပြီဟေးဆိုမှတရားဆွဲဆိုရပါတယ်ခုလည်းအဲ့လိုပဲတရားရုံးကပြင်လိုက်တဲ့ဆွဲချက်ဒါမှမဖြစ်လိုက်တဲ့ဆွဲချက်ဟုတ်လားဒါအစ်စ်ပြောင်းလိုက်တဲ့ဆွဲချက်အဲ့ဒီဆွဲချက်ကြည့်ဒီအဲ့ဒီပုံ
ကျင်ပါလေဘာလေဘာမှစစ်စစ်မပေးသေးနဲ့အောင်နဲ့အမှုကိုခဏအဲ့နာမှာရပ်ထားလိုက်တယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီခွင့်ပြုမိတ်မရမီအထီတော့ဆွဲချက်ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆက်လက်ဆောင်ရွက်ခြင်းမပြုရပါဘူးတဲ့ဒါလေးကိုပြောထားတာပါဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အောက်ဆုံးဘက်ကကြတော့32လအတွင်းကျူးလွန်ခဲ့သောမျိုးတူပြစ်မှုများအနက်သုံးမှုထံမှပို့သောပြစ်မှုများကို၎င်းဒါဆွဲချက်တွေပေါင်းညီကိုပြောသွားပြီဒီနေရာကျရင်ရှုံးမှာဆိုလို့ဆရာရှိမှကြိုရှင်းထားတာပါ32လဆိုတော့တနှစ်ပေါ့တနှစ်အတွင်းကျူးလွန်ခဲ့တဲ့မျိုးတူပြစ်မှုဆိုဘယ်လိုဟာတွေလဲဟုတ်ပြီနော်ဆောဆောရှိမှအလုံးရှင်းပြီးသွားပါပြီမျိုးတူပြစ်မှုတွေအဲ့လိုမျိုးတူပြစ်မှုတွေဆိုရင်တော့သုံးမှုထံမှပို့တဲ့ပြစ်မှုတွေကိုတဲ့ပေါင်းပြီးတော့အမှုတမှုထဲမှာစစ်ဆေးနိုင်တယ်အမှုတမှုတွေဖြစ်အောင်ဆက်ဆက်နေသည့်တစ်ဆက်တီးတစ်ခုတီးပြုလုပ်ဆောင်ရွက်မှုကိုလူတဦးတည်းကကျူးလွန်သောတမှုထက်များသည့်ပြစ်မှုများကို၎င်းတဲ့တစ်ဆက်တီးဆက်ဆက်နေတယ်တစ်ခုတီးသောပြုလုပ်ဆောင်ရွက်မှုကိုတဦးတီးကကျူးလွန်သောတမှုထက်များသည့်ပြစ်မှုတွေကိုလည်းပဲဒါပေါင်းပြီးတော့ဒါစစ်ဆေးနိုင်ပါတယ်တဲ့ဟုတ်ပြီနော်ဇာတ်အုပ်စောစောကတစ်ဆက်တစ်ဆက်တဲ့တစ်ခုတည်းပြုလုပ်ဆောင်ရွက်မှုဆိုတာလေဒါမင်းတို့အပိုင်းမှာရှင်းပြခဲ့ပါတယ်။အဲဒီမှာချက်လို့လွယ်အောင်လို့ပါ။ပြုလုပ်မှုများသည်တိချာအနတ်အိတ်ပဲ၂ရက်အတွင်းသို့မဟုတ်၂ရက်ထပ်ပို့သည့်အနတ်အိတ်ပဲဖွင့်ဆိုချက်အတွင်းကြာရောက်သောပြင်မှုများ။ဟုတ်ပြီနော်တိချာအနတ်အိတ်ပဲ၂ရက်။ဆိုတော့ကလေးကိုဆုံးပြတာတသက်တစ်ခုဟုတ်လား။ပြောချင်ဒီကလေးကတည်သွားလို့တည်သွားတာက3.4နော်။အဲဒါနဲ့တစ်ခု3.4ဒီ3.4အနတ်အိတ်ပဲ။3.9ဒီ3.9ရဲ့အနတ်အိတ်ပဲ။အဲ့လို3.4ဓာတ်ပဲအနတ်အဓိပ္ပာယ်ရဲ့3.9အနတ်အဓိပ္ပာယ်အနတ်အဓိပ္ပာယ်နှစ်ခုဖြစ်နေတယ်။အဲ့လိုနှစ်ခုဖြစ်နေတော့လည်းပဲဆရာတို့အမှုတက်မှုထဲမှာပဲစွဲချက်တွေကိုပေါင်းပြီးတော့စီစစ်စစ်စီရင်နိုင်ပါတယ်။ဟုတ်ပြီနော်။အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကပြုလုပ်မှုများပေါင်းဆက်လိုက်လင်းနဲ့အဆိုပါပြုလုပ်မှုများကိုပေါင်းဆက်၍ပြင်းမှုမြောက်တော့ပြင်းမှုကို၎င်းစွဲချက်များကိုပေါင်းဆက်ခါအမှုတက်မှုထဲအတွင်းစစ်စစ်စီရင်နိုင်ပါတယ်။ပြုလုပ်မှုများပေါင်းဆက်လိုက်လင်းအဆိုပါပြုလုပ်မှုများကိုပေါင်းစပ်၍ဆိုတော့ကိုကျွဲနဲ့เนาะဒီမောင်ကောင်းနဲ့လူရဲမှုဖြစ်တဲ့ကိစ္စမှာတခုချင်းစီတခုချင်းစီတော့နာကျင်စေမှုရောလူရဲမှုရောလူရဲမှုမှာနာကျင်စေမှုရောဆရာတို့အဲ့မှာ၃ခုကြီးဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီ၃ခုစလုံးပေါင်းလိုက်ရင်တော့လူရဲမှုကြီးပဲအဲ့လိုဟာမျိုးဆိုရင်လည်းပဲအဲ့ဒီဒီတခုချင်းစီဟာတွေကိုဆရာတို့ကဒီပေါင်းပြီးတော့အမှုတစ်ခုထဲမှာပဲစစ်စစ်စီရင်နိုင်တယ်တဲ့အဲ့ဒီဆွဲချက်တွေကိုပေါင်းပြီးတော့အမှုတစ်ခုထဲမှာပဲစစ်စစ်စီရင်နိုင်တယ်ဒါလေးကိုပြောထားတာပါအဲ့တော့မျိုးတူပြစ်မှုရယ်တဆက်တဆက်ထဲဖြစ်နေတာရယ်တိကျအနေနဲ့ပဲ၂ရက်ရယ်ပြီးလို့ရှင်ပေါင်းလိုက်တော့မှဒါပြစ်မှုမြောက်တဲ့ပြစ်မှုရယ်ဆိုပြီး၄ခုပေါ့အဲ့ဒီဟာတွေကိုဆွဲချက်မှာပေါင်းဆက်ပြီးတော့အမှုတစ်မှုထဲမှာစစ်စစ်စီရင်နိုင်တယ်ဒါ
Saya tu semua pilih yang aduh dah, dah dulu pilih hari masuk cipta hari, ini nampu ni, amnya aisy bade dia di hari mah. Obi no, elok saya lila madani masuk ro, dia lo ni dia lo biasa dia usesi me, tamu dia lo ni dia lo biasa dia cuci usesi biar nak mah, dah sesuai kaya tu bo, sesuai je dah disuai je lo kore. Oma, jadi jenah ubi bawa ni ni dia mah, ni ali dah tiap hari hari. Soja mah bawa yang macam ni jang elah bi, pobi lai de, yang mimu mah dia kan saya cini apa pobi aje, sesuatu mimu kemon dia. ที่จะมาชี้ได้แบบแม่รู้เนี่ยจะสิ่งข้อจะเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะจีละแม่จะเช่าอะไรสิ่งสักยองน้องท่านเนี่ยบิดาสวยอ่ะพอบีบีท่าเลยบีเสียงยามาช้ามีโซโลชินสวยจะกูบีจ้องพี่เล่าไหนเนี่ยเล่าอินเดียแค่ของเชียงบีอาเม่บีจ้องพี่เล่าอินมูลามูโลมาไหนเนี่ยถามผมเดี๋ยวมีอะไรอย่างนี้เลยช่วยสั่งบีไหนเนี่ยอันที่เกิดดูเลยทำไมเสียสีไหนเนี่ยเอาไปเนาะเอ้าที่เราอยู่ ยังไงเด็กยังไงเด็กพี่ไรเด็กปู่มาปู่มาดีจุดเด่นคุณยูไม่ต้องขยันรู้อะไรเด็กยังมีอยู่สุดโลชินเนาะคุณยูไม่มียามีที่อะไรอโมโหสละเสียใจมาอยู่ไหนมาอู้สวัสดีกูปองซีก้าจมูกเรศในมาเลยเอจังเสียรถไทยยี่ไรเด็กรวมยูเสียในอะไรสุดโลชินเสียนั่นละอัดด้วยทางยูรูปยิ้มตัวมุจะเสียจะเสียพี่ต่อยูรูมุเอาไปเนาะที่จะอะไรเป็นเนี่ยอัดด้วยมาเนี่ยเธอบอกเลยอันนั้นเธอเป็นอัดด้วยจะเอาเด็กยิ้มมือดียิ้มมือเดียวปองไรเด็กโลชิน ที่ป้องให้ลูกมาพิมพ์ยาวเด็บพิมพ์มือดีถ้าได้อารมณ์โอ้เสียรู้เนี่ยสวัสดีครับป้องวิโรจมูกเรามาเว้เสียสีในมาเลยอะไรเราเสียเลยล่ะมาดานิมาสู้รู้เชื่อป่ะเลยถ้าเราสวยสวยจะจ้องอารมณ์เนี่ยเจ้าพ่อยาเส้นพิมพ์เทมาเลยแต่เกลือเจ้าเด่นเนี่ยมาจะที่บ้านก็เอาส่งไปเลี้ยงเนี่ยนี่น่าได้มาเชื่อเดี๋ยวสวยชีมาเสียชีมยาเกเรที่ป้าว่าป้องเนี่ยชีมยาเกเรที่น้ำมูลนาลีเดียวเปลี่ยนจีไรเอ๊ะไปเลี้ยงเปลี่ยนจีไร
ပြီးတော့ဒီစာတွေကိုလည်းဆရာဖော်ပြပေးလိုက်ပါဒါမှဆရာတို့စာအုပ်မြောက်သေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒါကိုယ်အနေနဲ့ကြိုချက်လို့ရအောင်ပါအဲ့တော့မြောက်သေးတဲ့လူကကူးပြီးတော့ဒါချက်လိုက်ပါကိုယ်တော်လည်းပို့ပြီးအကျိုးရှိပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုရင်လက်ရင်းနဲ့ရေးကြည့်လိုက်လေဆိုလို့ရှိရင်ဟုတ်ဘူးလို့လေဒီတိုင်းနဲ့ဆိုရင်မတိလေမတိတဲ့အတိတွေပို့ပြီးတိုးသွားတယ်ပို့ရသွားတယ်ပေါ့နော်
Okay, now the ngana matui ba me.